esani nyanka ekunafo emobrofo ene yisia nanado ene yewura bawomia edi free SHS aba na obi oye jankanya ni daso obi oye kunafo anu oni daso ni kuna woja no ene ne man na yatumi WSS ebi enya kwa o military ebi enya kwa o police ebi enya kwa nurse na maame na nya ni daso benya bibia tabiane edi no oni awero wonti bible say nya so papa ne so obi ko nyanka ene kunafo saa asem we nti eja Bempah nkomhye no se no kura nya mbetane no na ebe dane musuo se de minion kan no ako ayifo so ndizifo so ni nyankopon mo bro so ya ka che nyankopon se nyanka ne akunafo nti onna ne sampa bo nyina aduabo enko ndizifo so and they will lose this election. I'm telling you onyankopon na bofo nyina be meeting atena se buatan wode ba omi abetena mi hu se ba omi ati ni nifa na ma amate ne benkum na bofo nyina atwe nyankopon ho ahia na ye hu nyankopon busa bofo ne se munni papa we nipa miani o mu nyina tim adwene hu se da bi o se mi de minim na we dia or ba for revenge mahama no or left or bana we na or ba for revenge I will see more kwaba e debate too much is resources and any dey can media share subscribe my page we any other man so say na be ya upload be on sa e betimi aka na I will see after say you so for penny Reverend Owusu Bempah e be da na Ghana e sign the question map ndada John Dramani Mahama nsa wo kire se enya ono ne penny mum nyame NSC wadane oman no e de ama mampeni dada biom no Ghana ha de yegyina enu se na Reverend Owusu Bempah waba be trendy ye pa e wasem ye kokan ho ni NPP for twa e twi ne sre ene abasa ne wo mo e twi na boss no wo mo e ka bi ma no ene wo mo e ka bi tie ne nyina na ye hwe celebrities no a wo mo yi wo manim e wo NPP e twi ne ba ko ene Great Ampong so edna no ababeto ensimi wo kire se Reverend Owusu Bempah de no kwasem no se whom from Hunam from the India be a Sebia, a man and said papa, I watch a class, I want to cry, I didn't my utterance. We etch I am Kofa, a da one no, and a Reverend Owusu Bempah and them now so Ampong etches and some Reverend Owusu Bempah, a kaye, etches of Yamisa Wadani or Mino, assign a diamond, Mampinda Mahama be watch, I say, near NPP are been by or by ye, a whom a knafo, any yanka, any a visiak, a woman to Milko School, and NPP are by something, say, woman so at me a school, no, graduate no, and no, so dear NPP for Abba and some Reverend Owusu Bempah a kind say no crumpa a son said NPP are buying I am Yameswa dear no him cramping and kenty sans some minina a better no me as I call a dama NDC for Great Ampong HSN and some Owusu Bempah kind a bear back to sender. Make us some back over Papa Bempah in commission now. Many miniadi Edikan Akabi. Where Papa Cope. Mema what me manta fortune. Wow. Yeah. Where Papa Nyen. Okay. Na enyese panyum eda fomo na obia etieta nso na kwako etieta nso bi se obi taduane ma odi one day you owe him for your entire life. Okay. Enyanse wose ni pesua yen kondemu nipa fa nkwaje aduane ni obi abo ape no na semba mpa yen kondemu etieta nso emfa nkwape no nyamo pa bi oye papa yentumi nka asemu ho hwe na emum de beka no se esani nyanka akunafo emobrofo ene yisia nanado ene yewura bawomia edi free SHS aba na obi oye jankanya ni daso obi oye kunafo anu oni daso ni kuna woja no ene ne man na yatumi WSS ebi enya kwa o military ebi enya kwa o police ebi enya kwa nurse na maame na nya ni daso benya bibia tabiane de no oni awero wonti bible say nya so papa ne so obi ko nyanka ene kunafo saa asem we nti eja Bempah nkomhye no se no kura nya mbetane no na ebe dani musuo se de minion kan no ako ayifo so ndizifo so okay because of omu ankasa utterances against the man of God musi ni panoko ye gay enso maka wo ye gay wo pon ho wo ye court nyame hu bia ni so ya ni 2016 mene bra amani ayi hu waja Bempah nsa no even so called man of God ono mu nyina atwasia dodo no ampo they decided not to even invite us in their program again till now because Bempah me ya me lunch in 2016 yehu akame aka me koma asofo ye jeje we be invitation wo mu ka jam se me ye waja Bempah so dam de o mu ma de never come enna o mu atwa no ho asia all shan kom mu se ebi bo mu nsam
We say it is alleged. It is alleged. Say, "Tama omo like omo Bempah no." Obi aka say, "So Owusu Bempah nkasa mu pa de Empire ombo nyina je say, omo abo no kwa." It teacher say obi abia kwa ma Owusu Bempah say. And this ono no ade ne zaba beto no so an. And this if we fear nipa muso no wiase nya Bempah. Yeah. Ti Muhammad to nyana ni mo to say ja Bempah kasa mama kuma. Ento kasa mama kuma. Makoma to. Edi meeting no mu kwa nyina oni obi amugidie. He was waiting for Bempah ne nipa Martin tesuagu no sei. Nipa amadome no. Nipa onfri nyame. Ene de ne nkomhye magemo. Ene yesu nyame kasa yete. Ye no nyankopon obrahun ne tu mesu Elohim. Yehowa. Ni nyankopon obrahun so. Ya ka che nyankopon se nyanka ne akunafo nti. Onna ne sampa bo nyina aduabo enko NDC for so. And they will lose this election. Wow. I'm telling you. Akunafo a omu nyani daso emobrofo ma a ene nanado ne ye obewumia ama sa ankofo no nyani daso na mo empanyimfo ya mo wo na sofo akasefo ebi yati state land amamo mo sisi aso dan obi o ma na so da mahama allege o mo half asofo empanyimfo bi wo mo so da o mo siye mahama o mo half ebi wo pro mo 80% factors na ya mo ni sisi aso dan enti je mo nyina chi mahama na wini na enyanka ni samat na fie namo empanyimfo abobra mu huje mu disika ye musangote amo pesushan for more wo krom enti nipa tena wiase adwin sei na me ka cho say on the 6th of December Friday si asma me ka cho obi antie okay onyankopon na bofo nyina be ya meeting atena se abuatan wode ba omi abetena mi hu se ba omi ate ni nifa na mahama tene benkum ana bofo nyina atwe nyankopon ho ahia ana yehu nyankopon busa bofo ne se munim papa we nipa miani omu nyina tim adwene hu se da bi o se mi de minim na we dia o ba for revenge mahama no or left obana we na or ba for revenge na we dia o ba mo man chechire ya ne akunafo ne nyanka yedie enti do man be se no matter what okay enti me ka to se osoro betena se agye asemu on the 6th of December and Saturday na Yehowa tu informa na bofo eni Yehufo se de Yesu Kristo wu ko asama ko ka na se che Yehufo no Yehufo be sorry that day akovotu in the presence of those who have been omo ira ho yankoto ye bu afurifo ni nyina no je mi so mo akoto de but nyame be me nipa ne abofo nyinara dan asantemamu abatu ebetu okumase on the 7th December no ebi nsida Entebusia Great Ampong sem na yakwa kuti na Great Ampong Ghana fosi emisa o se ewiase se utribu fita enti amwa onkum se mahama eba for revenge na wo kan na eye hwan mo so na oba for revenge me se NPP foto o mo nya hwe na se mahama bewini a na revenge be na wo ba anti musuro na so nyina mu no amanfo se Great Ampong dua boya waboyi na wasan bo Owusu Bempah ekan no boni nyina adane asan dama NDC food na je se mo ko hwe Habakuk na watimi agina so e da ye akwankyere etimi de adane die ya Ampong so asan e de abom we mu nyina no eye enkosi 7 December 8 9 endru no se enu enya maye de a ene ensem se ya ene bekono se ya nso ene de beba besomo enu nti ma ye hu comment e wo video no ase we ne sana afi we mi subscribe button no so e de amam na de bell no aka ho sa no upload bia ba one first person na unsa bitimi aka all social media handles nyina eye too much je ho so ya no like na wa share e de amame makra